Enor da François Bausard, muioc'h eus bet anavezet François Bausard a zo aet da Anaon e miz Meurzh pe miz Ebrel perak bet. E Plounerin e oa e chom. Plounerin ya. En eus sac'het Konter hag klevet anezhañ istor Roulad ivez deuet war o leve fermet un tamm ti bihan memes tra partout er bourk an tiez daou pe dri stag-ha-stag Ar gwaz eo muioc'h okupet da glask lec'h ma c'hallfe ober banne netra kwa. Setu benn an noz alies e veze kroaget. Ya met bremañ pa deu d'ar bourk gant an dra d'ober, gwenneg 'ba ket ivez, setu ne vez ket gant ar bistro. Bremañ e vez sellet ar journal bemdez. Ha deuet da soñj dezhañ o Me zo un avoulin devet a c'houlin peus ket james en travet a vuhez n'eo ket bremañ he c'houlin Eo eo me zo war an tierse. Ker war an tierse. D'habitude da gomañsamant ya nemet ar sizhun war an tierse. Benn ar fin bremañ er bemdez kichen war an tierse. Kamaraded 'oa kavet hag an akord a oa rannet An dra a oa ket jeu kichen bemdez. Ya mes Ar c'hi a ya un daol pak ar c'hi din. Deuet ar c'hi 16 santimetr allez lak ar pezh war ar router. Bremañ ar c'hazh a ivez e pourmen ar bihan met ar c'hazh eo ar bihan benn a gaen ar sidan gantañ. Hag an taol-kourder e paket e lost pa eo Deuet a lost ar c'hazh memes tra e chom un daou santimetr gantañ e krog er c'hazh kwa. Bremañ atav bremañ peogwir diskenn da wragez ha da walc'hañ an muzuleg kaer e oa skrapat anezhañ e oa a-vec'h ma oa lakaet pemp santimetr. Ha merket ha yaou da bourk gant e Rolex da enregistrañ Ar bulletin evit an kerse hanternoz mantret goulennet ar million Ah, chañs ya chañs o vez meur hag ma bisikletet am skrabat ket pemp santimetr bisikletet pegoulz meur.